Hallo. Hallo. Ajunngilagut. Illit ippassaq 29-liinikuullutit. Ja. Den 9. i 9. Den 9. i 9. Soorunami. Ja. Yes. Pilluarit illup maanngaanniit. Qujanarujussuaq. Ulloq pilluarneqaaq ippassaq. Ja. Nuann? Qujanassusia. Ja. Tikkammiititsiviga. Musavi? Qujan. Ja, illillu. Nå. Mums. Ja. Taava. Nutaarsiassanik soqarpugut. Va? Assigiinngitsunik soqarpugut. Ja. Aallarniissinnaavunga. Innuttaasutsinnut. Tassa. Hej, sungaartulinngooq kavaajallit. Ukiuli 25-ni Nuummi aqqusinermi toqqissisimatitsipput. Ja. Ukiut 25-rsuit. Assut. Natte Ravne. Ja. Ja. Taava soorlu unnuakkut takugaangatsigit, toqqissisimatitsisarput tassa taakkua. Taamaammat inuusuttunnguit takugussiuk nalunngilarsi toqqissisimakkussi orneriannaallugit. Ja. Ja. Sukuaraateqartarpunngooq aamma. Ja. Taava meerarpassuit aamma inuusuttullu nuannaartarpunngooq takugaangamik. Ja. Paasisinnaavara. Ila. Ja. Taamaammat ilai pisariaqartitsisut arlaannilluunniit soqarussi aamma orneriannaavasi. Ja. Yes. Imaluunniit aamma illit inersimasut isiginnaartutit eqqarsartit unnukkummita tusarlanga. Immaqa strikkernermut nuersaanermut pikkorippallaanngilanga. Natte Ravnetut aamma sungaartunik kavaajallit. Kavaajallit aamma illit peqatigisinnaavatit. Ja. Ja. Tassa frivilliuvoq. Ja. Suu. Uanga soqutigisinnaavara. Uangalu. So, imaassinnaavoq uagut unnukkut sungaartumik kavaajarluta ersittalertugut. Ila. Ja. Yes. Suu. Tigomiutiga mama. Assut. Ja. Nå, aamma soorlu Greenland Airports. Ja. Ullumi ekstraordinær generalforsamlingerput. Okay. Ja. Tassa imaappoq, nutaarsiassaanngilaq uffa immaqa aallartilermalli imaalioraluarput ilumut isumassarsiaq taanna pitsaavaa. Nuummi mittarfissuaq tassani inissisimanissaq imaluunniit mittarfissuaqarnissaa Nuummi. Massakkut 88 millionit missaanni amigartooruteqarput. Ammarmalli Nuuk mittarfissuaq. Annertuvoq. Ukiorluunniit ataaseqanngunngitsoq. På 7 måneder, 88. Qaammatit arfineq-marluk ingerlaneranni 88 millioner underskud. Taavalu 59-inik aflysninger. Aflysninger. Taakkunani ilaavunga. Kinguaa. Taamaatiinnarnerit. Aap. Taamaatiinnarnerit 59-it ukiormannaannaq. Annertuvoq, assorujorujussuaq. Ja. Ukiup affaani siumut immaqa qiviaqqilaarutta qanormita inissisimassavaa. Ja. Pissanganaqaaq. Taavalu Kim K, Kim Kielsen oqarnikuuvoq. Imatut akilereerpoq. Nej. No, no. No. So. Ilumuunngilaq. Nej, nej. Taakku aamma politikerit ilaa. Soorlu uanga politikeriutillunga, uanga imaattuutillunga, eftermæleqarniakujuttarnerit, uanga politikeriutillunga aajuku angussagut. Pinnguarunnaalaaritsi. Ilaa. Soorlu ilissi atisi piinnarlugit. Soorlu uagunuk piviusumiilaaritsi. Inuunigullu. Ja. Kiisa. Nå. Kiagulerpunga. Uangalu. Ja. Uanga aalarilaarama 29 ukioqalerama. Ja. Nå, ja. Aamma allamik peqarpoq. Una septemberi, aamma sungaartuuvoq. Ja. Kommunip silataatungaa immaqa takuneqarsinnaavoq qalipaataa sungaartuusoq. Tassaavoq Yellow September. Nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttarnermik eqqumaviginninnissaq. Ja. Taamaappoq. Ammasuunissaq pitsaaliunissarlu qitiutillugu qaammatiutigineqartartoq. Ja. Qujanassusia. Aap. Soorlu aamma naatsunnguamik angutitagut, angutitatsinnut sulerinersut takunnginnerani. Una aamma naatsuararsuarmik oqaatigisinnaasarput unneqqarissaasut pilersinnikuugatsigu ilaatigut aamma taanna ila, imminut qanoruna. Pingaartillugu maanngaanniit. Soorlu uanga nakkaqqarujussuaqqaninni paasinikuugakku imminut unneqqariffiginngippallaarlunga. Ja. Taamaammat naluleraluttuinnarlugu sumiinnerlunga. Soorlu allat pillugit nalimmassangaarama imminut unneqqariffiginngitsoorlunga. Taava imminut puigortuusillunga. Soorlu taamaammat soorlu ila una aamma sungaartuunerani qaammat, ja, imminut tusarnaartarnissarput. Ilumut. Iluarisaqaruttalu oqaatigisarlugit. Imaassinnaavoq inuk angajoqqaatsinnik kammalaatitsinnik immaqa iluarinngisatsinnik pissusilersorfigineqartartugut akuersaaginnarluta. Aamma immitsinnut imaalinissarput naamik iluaagivara una taamatut oqarnerit. Soorlu, ja, imminut illersulaarnissaq, imminut unneqqariffigilutit ataqqinissat. Ilumoorputit. Taanna pingaaruteqarpoq. Ja. Ja. Attortinnaasapporluunniit. Ja. Soorlu kisianni ila pingaaruteqarami. Ja. Soorlu. Ja. Nå, piffissaq uagut maaniinnerput naarikkutappoq. Ja. Sukkaq? Sukkaq. Alianaaqaasi. Ja, assorujuk. Aamma soorunami uanga pingasunngorpat tulliani. Ilaatigullu aamma Facebookimi, TikTokimi malinnaaffigiumaarpatsigut soorunami nuillattaasaratta. Ja. Ja. Angutitagut massakkut immaqa saaffiginnarutsigit. Qaa, qaa, takoraartigit. Hej, hej. Suli maaniippugut. Suli soraarsitaan. Anyway. Tikilluaqiitsi. Tikilluaqiitsi. Ullumikkut. Siulleq takutitassarput. Ghost Trackers. Hell yeah. Naluara eqqaamanerusut kingullermik takuassigit. Aliortulu. Aliortujaasiit aliortukkani ujarliipput. Suu. Aliaasiit unatartilluni. Aliasuppoq. Aliasuppoq. Kisianni nuann torrapajuk. Suu, taamatut aliortukkani ujarliisinnaasut inuit. Suu. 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 Aammami taanna sanagatsigu qanormaa. Ghost Adventures. Taannaana ila eqqarsaatiginerullugu. Aamma nammineq misigisaqarniassagatta. We need answers. We need answers. Qaa hallo. Ja. Ilumoorpat. Suu. Ja, aggustimi aallaqqaataani aggustili uagut maanga aallartinnitsinni Ghost Trackers sisamat naammassereerpagut. Sisamat? Taavalu alla video ilanngullugit ulapiinnaavippugut ilissi pillusi. Qilanaarniaritsi. Ja, taamaammat neriuppunga uagutsitut qilanaartigisusi. Ulloq utaqqisimasarsi. Kisianni, you know what I mean. Suu. Ilissi aamma immaqa soqutigisinnaavarsi soorlu supernatural paranormal activity. Aamma mikisuulluni ila unga imaannartarami soorlu ujaarliilaarluni ilumoorpaat. Suu. Mikisuulluni ima Block 17-imi, Daavikkullu, taavalu Laarseeqqakkullu naqqanukartarnikuuvugut Block 17-i ujaarleerujoorluta ersikuilluta qimarrattorsuusarluta. Ilissimi? Ja, ja. Uanga misilinnikuugaluarpara soorlu ujaarliiniarlunga arlaannik nammineq misigisaqarniarlunga kisianni iluatsinngisaannarakku. Taamaammat imaattoq, Ali taamatut allannikuuartoq. Suu. Ortulu. Suu. Ortu uppertuataartoq. Nammineq misigisaqarnikuugami. Nammineq misigisaqarnikuugama. Uanga misigisaqarnikuunnginnama. Taava imminnut soorlu takusinnaallunga Alitut. Qanoq soorlu. Takorusuppakka, takorusuppunga, like, taava imaattoq. Taamatut plussiuqutaagami Ghost Trackers sanallutigu. Ja. Soorlu. Immaalia uani misigisaqartunga. Soorlu ila. Episode ataaseq takujumaarparsi, KNR-ikkumi, qanormaa, filmiliorutta. Sukkumi oqaatigisoq. Spoil? Spoil? Ei. Foreshadowing, takujumaarpassi. Suu. Ima kisimiitillattaalaartarpara, qaa, suli kisivit ikunga alakkaalaarnera, neriullugu misigisaqassasoq uunga imaassinnaannginnama, uanga nalunngikkiga aliortugaqartoq una. Kisianni soorlu aliortukkanut tunngasut takusarnikuuakka, soorlu, tassami is like, inuit, naluara takunikuunerit taamani dekodereqarmat. Taava sorlermaa seeriaq, inuinnaat misigisatik oqaluttuarissavaat taava inuit allat uku soorlu filmiliortut, qanoq taasarpaat, reenactertarpaat, qanoruna taasaraat, takutillugu, qanoq pisimanersoq. Qanoq pisimanersoq siakupajaarlugu. Taanna eqqaamavara taanna isiginnaartarlutigu. Soorlu, qanoq, sofaeqqani soorlu uersorujoorlunga tipperlunga. Taava qanoq qiviaraangama nukaga sinerujoortoq imaluunniit qaa iserniaruk qanoruna ersinngitsutit. Nukaga alla piaarniunga. Aap. Angajulliuvoq. Anyway, anyway. Tusaarusunngilatsigu oqaluttugut. Takorusupparsi Ghost Trackeri. Ghost Trackers episode 2 takuniarsiuk. A random girl. Ghost Trackersimut tikilluaritsi. Woo! Episode nummer 2. Ja. Ja. Kingullermik uppernarsaarpoq aliortugaqartoq. Nej, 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 ilumoornngilaq taanna. Jo, jo. Nej, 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 nej. Oqareerpunga, takuneqarsinnaavoq filmiliukkami. Naamik. Oqareerpunga teriarsuumuna saassukkaanga. Takunngilarput teriarsuaq. Teriarsuaruna. Teriarsuaqalaanngilaq. Taku ilumoortuussappata taava assigiinngitsunik uppernarsaatissanik nassaartariaqarpugut. Imaluunniit oqarpit episode ataasiinnaq qaangiuttorlu tassa tunniutiinnartutit. Naa. Taamaammat illumi allami nassaarama. Tassanigu aamma aliortugaqavataarpoq. Suu. Taava tassungassaagut. Ulapilaaratta ingerlaannaq ingerlasariaqarpugut. Suu. Taamaammat. Taamaammat. Aap. Uanga Ali. Ortu. Ghost Strikers Kalaallit Nunaanni aliortukkani ujaasillaqqinnerpaat. Ja, apuukkiartorpugut, aana Ortu. Aana illit muiffigisassarput ateqarpoq Assaq. Tassa 1500-kkunni una qimaaffigisarnikuuaa tuperninngaanniit qivittut imaattoq tupinut isersinnaasarami kisianni aggeqquneqanngikkuni illumut isersinnaanngillat. Suu, taava imaattoq. Ja, tassa qamunga piareersilaarluta, una paarilaaruk. Naa, naa, eqiagaa. Ai. Ai. Ima una paarilaaruk. Pisassaqarpunga. Naa, ajunngilaq, ajunngilaq, uani, uangaana, ja, filmiliortussaagatta. Tassa qamunga piareersaajartulaariarluta, unnugu aggeqqissaagut maannakkut qaamanermut. Suu. Uagut piareersimavugut, ilissi piareersimavisi? Yes, tassa maanga iseqqammerpugut, suna tamaavik pissutaatigut iliorareerpagut, taqqamaniippoq kameraat marluk, filmilioreerput maannakkut, suna tamaat filmiliorpaat arlaannik susoqariasaaqqinammat. Ja, tassa taama aallarteriaannaapajaarpugut, uanga nammineq imaattoqartussaq sooruna taakku atoritit. Oqukkami? Napparsimalissaanga. Napparsimalernavianngitsoq, GoPro atortussaavat, peerniakkit. Aana, oqarpugumma inuit takusinnaaniassavaat susoqarnersoq. Ja. Taamaammat atulerpoq. Okay, okay, okay. Aana, eqqaamavara ila qanoq ikinnissaa. Suu. Aap. Aap, nauna. Aap, ajunngilaq. Oqarpugumma ila. Inuit takusinnaanngisaat upperinavianngilaat. Suu, ila. Right. Tassa una GoPro, Ortup atulerpaa, imatut eqqarsaratta, uagut kisitta takugutsigu upperinavianngilarsi. Taamaammat Ortup sunaluunniit takusinnaasaa ilissi aamma takusinnaassavarsi. Yes, soorlu, Ortup uunga qiviaruni, aamma ilissinnga takusinnaavarsi. Right, uanga qamaniissaanga, Iniararsuarmi taqqamanigu Oqaluttoqavataartarami kisianni ilumuunngilaq taanna tapaissaarput ila. Taava una atussavara kamera, imaattoqarami, night vision, imatut paasissallugu taarnerusumi takuneqarsinnaavoq susoqarnersoq. Taavalu una taasarpaat Spirit Box. Imatut paasissallugu aliortukkanik tusarnaarsinnaavoq. All right. All right. Oi, iluatsitsillunga. Yes. Taavalu takoqqissanngikkutta. Aliortugaanngilaq. Teriarsuamuna. Uagut manna misissuissaagut. Ii, assigiinngitsoqqasaakkujuit iserfigissavakka aliortugaqarnersoq misissorniarlugu. Aamma aajuna EMF-eq magnetisk feltikujunnik takusinnaallugu annertunerulernersoq aliortugaqarpat. Aamma takoriaannaavaa. Nammineq sanaaraara. Ja tak-iminngaanniigunarpoq ilannguit bestiligaraakka. Ja. Illit ilaginnga. Ineeqqani alakkaalerpugut. Siulliullugu immaqa. Anna. Innaallagiaqartussaanngikkaluarpoq. Ui. No. Uatsiguna. Ila. Ja. Ja, toqul. Tassa uannut maannakkut taartuinnaavoq. Kisianni ilissi immaqa takusinnaassavarsi. Kisianni tassa kamera, skærmiaraataa takusinnaassavarput. Taamaammat nalunngilara sumiinnerlunga. Una oqarnittut Spirit Box. Sunaluunniit nipi annikitsuararsuarluunniit tigusinnaavaa. Soorlu uunga imaalioruma maanngaanniit soorlu una imaaliulaarpara tikka ila kullugalu. Tassa tusaasinnaavara taanna soorlu imaappoq. Arlaannik nipiliortoqassanersoq ujarleeriarpunga. Tamaani. Ueqqilaat. Viewers. Hallo? Inuugujoq. Hallo? Tamaaniittoqarpa? Hallo? Hallo? Hello. Oh, no. Oh, no. Tassa maaniikkunaraluartoq. Asimmaarlaat. Unaasimassaaq qaarpaluttoq ilaa arlaannavianngilaq. Hej! Success. Aliortuaq. Ali. 5 sekundiluunniit. Ornimiitilaariarlugu. Maaqit. Aliortukka ilumuunngilluteriarsuaruna. Taamaammat taama pineqartarputit. Taava tassa arparuttorlugu matuma pigama. Aakanna Ali uunga imaappoq. Ingasak. Takusinnaallugu sumut tamaanga miloriussaaneqartoq kisianni inuttaa takusinnaanagu, aappi inuttaa takusinnaalluni, kisianni aliortuga takusinnaanagu. Immaqa uuma takuaa. Kisianni taamaammat oqaluuserivara. Uanga takuneq ajorpakka. Kisianni upperaakka. Nakorsiussassaavit? Haa? Nakorsiutissavakkit? Uannut nuiumanngillat. Qaaqqinniarit! My milkshake brings all the boys to the... Aaqqissoqqaarputit. Ajornavianngilatit. Ajugavugut, ajugavugut, ajugavugut. Ipertipparma! Qaa, tassa episode tullia piareersartussaavarput. Episode naateriartigu. Ghost Trackers! Ghost Trackers! Ajoqaaq naasut ilaa. Taava allammi filmiliorluta, allermiikkatta. Taava filmilioratta qassinumma, like, arfineq-marlunut unnukkugunarpoq. Suu. Nuiffik suleqatigalugu oqaatilik, filmiliorsinnaavagut, ajunngilaq. Taava sivisoorujussuarmik taakaniikkatta angerlaratta aqaguani soorlu toqqusaarlulluta. Suu. Isigut panersuataartut. Sunaaffa svimmelskam-ertoq. Svimmelskam. Skimmelsvamp-ertoq. Suu, kisianni piffissaqarnata napparsimanissatsinnut suliartortariaqarluta. Suu. Ilissi Kisianni atorluarlugu allamik, qanorma, naatsukullaarsuaq, qanoq taasarpaat. Qanoq taasarpaat, naatsukullaliaq. Naatsukullaliaq. Naatsukullaliaq alla suliarinitsinnut utoqqaasaaratta taanna atorluaannarpoq tassunga. Suu. Nipigut imaanngajaallutik. Okay. Fuck. Ole. Ole. Foreshadowing, takujumaarparsi. Ja, imaattoq una, qanormaa. Uterfigeqilaarlugu una Ghost Trackersi. Tassa oqarnittut uanga misigisaqarnikuunngilanga kisianni tassa taamaammat misigisaqarnialuppugut. Neriuppunga taamaammat Ilissi arlaannik sumiiffimmi nalunngisaqarussi aliortortartoq, aliortuissortartoq. Taamaammat, taamaappat tutsaqalaarisi uagutsinnut soorlu paasitilaarlugu. Ei, maaniissinnaavusi manna aliortortartoq. Misigisaqarniassaaq. Suu. Takulaarniassagukku. Immaqa, naa eqqaamagiga imaattoq. Maani suleqqammerluta Ghost Strikers suliaralutigu taava eqqaatikkama taamani Sisimiuni, uagutsinni, tamakkua mobiilikujuit qanormaa, Nokia. Sony Ericsson-iuvoq. Sony Ericsson-iuvoq. Sony Ericsson mobiileqarnikuugama. Taava taanna eqqaamasara malillugu, atuarnitsinni, ulloqeqqarnitsinni angerlapallannikuuvunga. Uagut? Uagut angerlapallannikuuvugut, asallami, malinnaavoq Bjarne. Taava uagut inimi ilinikuuara taanna Sony Ericsson ilillugu. Taava uanga filmiliortippara. Oqarfigaara taamaasiussasoq filmiliortinngilara, immiussitiinnarpara. Taamaalisipara ilivara, filmiliorluni aallartippoq. Taava ingerlavugut, immaqa eqqaamasara malillugu immaqa 2 tiimi filmiliorpoq. Immiussivoq. Immiussivoq. Taava tassa atuarnitsinni immiusserujoorpoq. Angerlarpugut tassa qanoq unitippara. Taava takoqqipparput. Taava illit eqqaamassat uanga eqqaamanngiusara, sektionitaqartoq inuinngooq oqaluppaluttoq baggrundimi. Suu, inuppassuit soorluunniimmi kaffemikkimiilluni asuki. Inuppassuit oqaluppalorujoorput taavalu inoqarani. Tamarmik sulerrakkami atuarrallutillu. Oqaloqaterujoorpaluttut eqqaamavara una ersisukassaalluni anigallartugut suli angajoqqaavi angerlanngimmata. Eqqaamavara filmiliorlugu kisianni eqqaamanngilara inuit tusaallugit. Ila, kisianni taamatut aliortortuaannaruttorlutit eqqaamanngiinnaritit. Tassa taava tassani eqqarsaatigaara imaaliaq illit qanoq misigisaqarniarnerit, aliortukkanik sakkortunerulaartuuanninngaanniit. Kisiannimi tamatta tusaavarput. Uanga eqqaamanngilara tusaallugu, taanna oqaatiginiarsuuvoq. Aamma aliortunngortoorpugut, utoqqatserpugut. Tassa taamaammat allapparput. Suu. Aliortumik. Taava kisianni sooq massakkut unitsissavarput aliortulaarneq massakkut ersinarnerulaaq. Takutinniarparput. Takutinniarparput. Ateqarpoq taanna. Hello, Kiuki. Arsaaritipajuit. Kiuki. Tigoqqikkusuit, Jesus Christ, qassinik ukioqarpit? Anaana oqartoraavit. Jesus Christ, umeqangaaravit. Anaana oqartoq specialiusoq. Specialiutit. Kiuki. Perusuppit ballon? Qalipaat sungaartoq nuannarinngilaq. Aa, ajunngilaq, ana, ana ampaluttoq. Ana Kiuki. Tiguniaruk. Tigujuk. Jesus Christ! Sutortaravit. Skittles. Aa. Qanoq aamma Skittles-isortusuit? Aa, ana, Kiuki. Nalunngilara sumik tunissanerlutit. M&M's. Tiguniakkit. Tallimanngornerni aatsaammagu toqusaavoq. Tallimanngornermi! Ajunngilaq, Kiuki. High five. Skittles-isuinnaavissoq. Aa, Kiuki. Kisimiikkaangavit misissorpit? Anaanalu inukkattarpugut. Kiuki, paasivara sumik tunissanerlutit. Fuck. Pokémon Go. Tiguniaruk. Tigujuk. Tigujuk. Ajartaqatigilerparma. Naamik, Kiuki, Kiuki, imaanna. Kiuki, Kiuki, naamik. Kiuki. Naammagiqaaq. Qassasoq tunereerpakit. Georgi. Trufferi tunereerpakit. Aamma. Artaakuaneeqataarusuppit? Iluassara. Georgi tassa. Wow. Ingasak ila ersinaq. Stranger danger. Sianigisarlugit. Sianigisarlusi. Suu, inuit nalussasut qanillinaveersaarisigit. Tassa taanna imaattoq oqariartuutigivaa uumma. Kisianni torrakkunartigisoq klovnimik takuussi taamatut ersinartumik. Angerlaassiuk. Taava Pokémon kortinit tunioqarujussavaasi. Anyway, ataasiarluta taanna imaattoq, suliaqarusaartilluta takoriasaarakku taakkua sungaartorsuit sialussiutit taava eqqarsarlunga. It. Kalaallisunngortillugu. Taanna. Yeah. Taava misilittaarusaaleratta qanilliartuaalaarlugu soorlu sumiippugut kina kinaassava. Taava unaralak Itsiu taanna nipaanut assingunermut. Suu. Taava taannaasariaqarami. Taava uanga kiusariaqarlunga. Suu. Taava kisianni umeqarama unngiarusunnangalu. Uanga kiusariaqarlunga 30-nik ukioqartiinnartariaqarlutigu. Aamma aggeriasaaginnartorsuaq. Like, asuli Kioki. Kioki qagit. Qagit takulakkit. Ah, Jesus Christ, soorunami umeqartutit. Specialiulaarama. Suu. Kisianni nuannersuutarpoq taanna filmiliorlugu imaattoq. Tassa qanoq immaqa unaanerusoq, oqareernittut, ersinartut isiginnaarnissaat ersigivataarnikuugakkit kisianni taamaannakkut soorlu ersinartulluunniit ersinarunnaarnikuullutik. Taava Itsi nuannarisorujussuugatsigu taanna sanavarput. Aamma kingullermik aamma oqaatigaarput, kalaanimi TikTokiuteqarluta, taava tassani voice actorneruvugut, imaluunniit oqaatigalugu, nipigut immiunnerusarpagut. Tassa taanna nuannarivataaratsigu, taamaammat immaqa soorlu qanoq, nassaapallassinnaavugut qanoq inueqarsinnaanersoq, uku karakterikujuit assigiinngitsut. Suu. Naluara imaattoq, tullissaani sanajumaarnerluta, immaqa nuannarineqarpat sanaqqikkumaarparput, aamma Itsi to-taqarami. Assigeeqqissaaginnarluartut toqaluttuartai. Ja, ja. Tassa nuannarigussiuk oqaritsi, kommentar, det hele, sunut tamaviat, soorunami aamma e-mailerusukkussi unneqqarissaasut@knr.gl, uani nuisussaq, uanilu. Tassa. Aamma nuannarinngikkussiuk. Uani aana qangatarujoorpoq. Nalunngilaq qanoq ikkunissaa. Ja. Neriuppunga nuannisarsimassasusi. Assut. Uagut nuannisarpugut. Nii. Aana. Uagut nuannisarpugut. Ilissi nuannisarpisi? Alright, qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Ila. Sapaatip akunnera tulliani takussaagut, nuannisarumaarpagut aasiit. Bye bye. Bye bye. Takuss. Good night. Good night. Good night. Anyway. Anyway. Those badonkadonks. Badonkadonks, ja. Tusaataqarnavianngilaq ila una oqalunnarput. Ila. Det er bare for kamera. Pani ila una imaattortussaavat. Suu. Cuttertussaavanipa. Suu ila. Ja. Nipaqartussaavila ila. Oqalugiinnassavat. Pani, suu. Pani akipallaari ila. Pani akipallalaari ila. Ila. Pani akipallalaari. Okay, qujanarmi. Cut offertussaavani. Suu ila. Tusaataqartuugut kanngunarunaasannerma. Suu, eqqarsaatigilaariarlugu soorlu paquminerutaartoq oqaluuserivugut maannakkut tusaaneqarsinnaasut. Right? Hej.